Sicele uThixo ukuthi ingelosi yebandla laseSardis kaJehova mayibe sesandleni sikaJehova ministries. Amen. Amen. Sithethe noThixo, sithi Thixo, ngegama likaYesu Yehova ophila, sicela ingelosi yebandla lasesandleni sikaJehova Amen. Ibe sebandleni. Amen. Ibe semsebenzini. Amen. 24 hours. Amen. Amen. Ingalali, ingadinwa. Amen. Ingozeli. Amen. Yonke imithandazo esithandaze kule ndawo ithalise ezulwini Amen. bese ibuye nempendulo. Amen. Siphinde ngalo mthandazo iyi-one, sicele eyeyakho personal ingelosi. Haleluya. Amen. Ingelosi ezofana kanye nawe. Amen. Uthi wena ngokulele phaa kwakho, wena ngokwakho uzibone usenza izinto phaa. Amen. Uthi bendiphupha ndisenza oku noku oku, kanti wena ubulele, yiyo le Amen. ibisebenza. Amen. Haleluya, amen. Amen. Yiyo le biza msebenzi. Khona imini apha uthi lomphelo waphupha engathi kuyalungiswa, kakulungiswa nokuthi amen. Amen. Ulele yangithi. Amen. Yingelosi yakhe le ibisenza yonke le nto. Amen. Amen. USathane ebefuna udlisa yona. Amen. Amen. Wasinda ayadlisa because ayilalanga, ayidinwanga njengoba yena bamphetheni. Amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Sebenza kanjani ingelosi? Haleluya. Amen. So masenze umthandazo wokuqala, siqale sithandazele ingelosi ntoni? Yebandla. Amen. Ukuthi kweli bandla bekhona amandla, kweli bandla bekhona ubungqina, kweli bandla bekhona imimangaliso, kweli bandla bekhona iimfundiso, kweli bandla bekhona abasindisiweyo ngenyanga, Amen. kweli bandla bekhona abantu abanokholo ngenyanga. Amen. Ingelo Thixo mayizise ukukhanya apha kweli bandla. Amen. Ingelo Thixo mayizise ubuqhaqhawuli bukaThixo phi apha enkonzweni. Ingelo Thixo mayizise imimangaliso phi apha enkonzweni. So njalo mthandazo lowo. Amen. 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 Masithandazeni egameni Egameni likaYesu. likaYesu waseNazareth, Thixo, oyingcwele, Thixo, sathandaza, Thixo, Yesu namandla, Thixo, Yesu, Thixo, Ingelosi yakho Jehova owayikhupha ebandleni yekafoni nekenguziko nekafani, ingelosi yabantu esezulwini esuka kuYehova ibonakale kumntana ngenxa yebandla, ngenxa yabazalwane bebandla babe khona, ngenxa yenkonzo emane qhubekhe ngayo, sikhombise Jehova ngegama kaYesu. Ingelosi yakho mabesemsebenzini, ingelosi yakho yamandla, ingelosi yakho efundisa ukuthandaza, ingelosi yakho engasokozela, ingelosi yakho Jehova ezawusivusa, ingelosi yakho engabantu ingelosi yakho ezawusichukumisa ngabanye ngabanye, sive intambo, sive amandla, sive ubukhona bakho, sive ubukhulu bakho ngegama likaYesu. Cela ingelosi yakho Jehova, umoya oyingcwele ebusuku yasebenze, sibe namahle, sibe nemibono emihle ngenxa yayo. Ingelosi yebandla Jehova isebenze emizimba yethu, ingelosi yakho bantu isebenze ngobubomi bethu, ingelosi yakho Jehova esuke ezulwini Jehova ezolala emhlabeni engazudini, engasunxala Jehova, masiyibone sisebenze Jehova, isisebenzise Jehova, isisebele Jehova, isibone, sibone Jehova ngomoya oyingcwele, usetyenzisele ukholo Jehova, isibonise okuhle nokulungileyo ngegama likaYesu. Moya oyingcwele, le indawo yakho, indawo engcwele, thina singabazali bakho abangcwele abezeko bakhetha wena Jehova, ngoba usikhethile, usithanda ngaphambi kwabantu abaninzi. Kumkani oyingcwele, mntana abantu ngegama likaYesu. Ekubeni inkosi ubukhona bobuqhaqhawuli.